Hello everyone, we are now at Kiruna. This is the famous Swedish mine town. The mine has been here for, I don't know, much more than 100 years. I think it's from the beginning of 1900s. It's Europe's biggest iron mine, and I know if you can see, there's a mine shaft right over there. And the mine is probably under this mountain and beneath us. Right now here, this section, this is the old Kiruna city right there, and to the right they have built a whole new city centrum to people to live and to shop and do all their daily groceries and so on and so forth. So yeah, this is a very famous city for their iron mine. It has been here for so long, and this whole city has been basically built onto an iron mine. It's not a normal, like a small or medium-sized mine. It's like a fucking huge mine, and yeah, it's a pretty impressive sight. I have seen few mine shafts here, and you can see, I don't know if you can get it from the camera, but these hills, the slopes, they have been guided also. At least it seems so. Maybe they have been mined, I don't know. But pretty impressive. What do we have for evening dinner today? We have fusilli carbonara by Coke and nötkötti meat by Jalostaja. Made in a trunk. Jalostaja, only Finnish meat. Only Finnish beef. Yes. We have water coming from here. This is the pasta, and this is Finnish meat. We will put that into that pasta and once Swedish it's ready. drinks. And Swedish drinks, Ramlösa. Thank you, Sweden. We love you. We are in Norway, in a city called Narvik. Let's see what we can find here. Oh, robotti. Vitu hyvä, kun tommonen robotti laitettu pihalle. Niin se Rautamalmi. Joo, se olisi kyllä. Varmaan joku oma priority line sillä on täällä. Ne suurin tie. Niin. Ei oo pitkä matka kyllä. 2400 kilsaa Pohjois-Savosta. Onko Istanbuli? Käytäväkin on aika akustinen. Ketä? What? Onko tossa kellossa kenties joku vika?
kommer och går på grund via Hunter synker efter att ha kraschat mot Hotspur som får bögen reven åpen. Hotspur klarar att komma sig väck tillsammans med resten av den brittiska flåten. Den 11 och 12 april lätter brittiska bomberflyg från hangarskipet Furious som ligger i Munning i Vestfjord. Över Narvik hamn slipper de sin dödliga last och sänker flera skip. Den 12 april blir de tyska landstyrkornas framryckning stoppet. Fuck! Pitäis melkein laittaa semmonen, teikö konepeltiin kiinni semmonen tuo imukuppi. Mulla on semmonen kotona, mutta se ei tullut mukaan. Semmonen helvetin kätevä täällä. Tuolla kuvaa niin sillä on 40 kilometrillä aikana joku säästi lentänyt siitä, ettei Niin. Kiva kattoo nyt. Jos on kuvat tosi. Pelkkä ruttu. Jaa vittu, appia. Onpa siistiä. Renta porenta. Renta porenta. Renta porenta. Renta porenta. Renta porenta. Tuiko korvan tukkiutuu? Onko minä paikku korvassa? Maistus semmonen pepperoni aurajuusto sipuli. Vitsi. Niin kautta mulle tulee seuraava pizzeria tällä. Kyllä. Ei keskellä. Hyi helvetin. Onko se ihan dead? Siitä alas. Ei oo. Juu, ei oo. No ei se nyt oo ihan. Se on periaatteessa käveltävissä. Veikkaat siellä joku puro menee siellä vesipahaan. On saatana kyllä komii. Joo, varmaan 100 metriä tuonne alas. Mitä? Up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body and mine. Hey you! Good day. Subscribe to the channel and like this video. Tykkää ja subaa kanavalle. Kiitti kun katsoit tämän video. Moi!